Okay. Okay, so for processing of multi-beam, we'll go through these topics here. The last two topics, first I'll start off with loading the multi-beam data, and then we'll go through understanding the filters, because there's filters for cleaning the data. And you have this algorithm called Cube, but Cube I'll explain a bit later. It's like an automatic cleaning system for your multi-beam data. So instead of having to do it yourself, you can clean the data using Cube algorithm. I'll explain a bit later. And after that, I'll show you how to edit. The last two, for the water column data, I will not go through because it's not something you use, because it's a bit complicated. So I'd rather just focus on the multi-beam portion, and then I'll show you how to save the data. เดี๋ยวก็ที่จะมาเริ่มกันก็คือเรื่องของการโหลดมัลติบีม Data เข้าไปนะครับแล้วก็จะอธิบายเรื่องของฟิลเตอร์แบบต่างๆจากนั้นมันมีระบบอัลกอริทึมที่เรียกว่า Cube เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายการทำงานของ Cube ด้วยนะครับการ edit data ส่วน2เรื่องสุดท้าย water column กับ saving data นี่เขาคิดว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะครับก็คงจะไม่ได้พูดถึงนะครับยกเว้นถ้าใครอยากรู้หรืออยากสอบถามก็เชิญได้ Okay, so for the introduction, right, this is actually the MBMax window. It's very similar to your SBMax. When you remember yesterday when you went through the SBMax, it looks about the same. The only difference is when you see the data, you will see the 3D data for multi-beam. And inside here, you can also do a lot of other editing that I will show you later. So for example, on the right, you can do your patch test and your performance test for your multi-beams inside MBMax, and this will be applied to your data in real time. หน้าตามันก็จะเหมือนในตัวซิงเกิลบีมที่เราดูกันเมื่อวานนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเข้าไปหน้านี้เลยก็ได้ครับจะได้ดูพร้อมๆกัน so ask them to go to this page if they can Not later. Yeah. Now I'm just going through the functionality. Later when we do the practice, we will go into the MBMax properly. หน้าตามันก็ไม่ได้ต่างจาก SD หรือว่าซิงเกิลบีมเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ Okay, so basically to get started on this, to go into multi-beam max, you have to go into the high suite menu, and I'll just show it to you now. เริ่มต้นก็ไปที่ High Suite เมนูก่อนนะครับ Okay, so over here, to go into MBMax, you go to high suite, and then you see high suite editor 64. You just double click on that. High Suite Editor 64 บิตนะครับเราเลือกเข้าไป Then you will get this window. This is the MBMax 64 window. หน้าตาของ MBMax 64ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ So again, it's high suite. Go to high suite editor 64. Then you will get the MBMax window. Okay? หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Okay, so having said that, right, on the MBMax itself, you see these editor settings. These are all used basically to do your cleaning. And I think yesterday when we were doing on SBMax, I showed you how to use the clipping tools, right, on the left. So you can either do a free clipping or you can do a rectangular clipping. เมื่อวานที่เขาลองทำให้ดูนะครับอันนี้หน้าตัว setting ของ editor นะครับเมื่อวานที่เขาลองทำเป็นรูปให้ตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือเป็นตัวที่แบบเหมือน free hand นะครับเข้าไปแล้วก็ไปเหมือนไปคลีนข้อมูลนะครับที่เราเห็นกัน Okay, so on here, this is where it is. This is where the buttons are. อันที่3ก็เป็นกลุ่มที่เข้าไปคลีนข้อมูลแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมได้
ส่วนอันที่สองมันดูคล้ายๆมันเป็นฟรีแฮนด์นะครับ นี่เข้าไปไม่ได้ไม่ดีเนี่ยอันที่สองเนี่ยสองอันที่สองข้างหน้านี้ข้างสีขาวเนี่ย This is under data processing. Multi-beam data processing.ไปที่หน้า multi beam data processing นะครับ เข้าไปนี่ไปคุยเครดิตยังไม่ได้ตรวจดูครับตรวจดูโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมต่อเลยเนี่ย ต่อเลยนะครับ Okay. ต่อเลยนะครับ Okay, so once you are on MBMax, when you want to load the files, you have to go and look for the file menu button on the top left hand corner, and you will see all these files that you can select. You can load in HSX, HS2, all files, XYZ, and the log file. This is similar to on SBMax when you're loading all the folders. You also will load the same formats. การโหลดไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ปุ่มไฟล์เมนูนะครับซึ่งอันนี้มันสามารถโหลดได้ทั้งไฟล์ตระกูล .hsx .hs2 นะครับ .all .xyz แล้วก็ .log นะครับ Okay, I'll just show it to you as well. เดี๋ยวเขาทำให้ดูนะครับ So over here, on the top left hand corner, you can see the open file, the load survey. So when you load the survey, I'll just put in a sample file. ตัวอย่างให้ดูนะครับ เอาตัวอย่างที่ว่าผมให้เมื่อกี้ไม่ตอบเป็นไฟล์ที่ผมโหลดให้ครับคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเขาจะลองให้ฟังดูก่อน Okay, so for example, และเดี๋ยว if I load a log file, you'll see these two files come up, the HS2 files, right? So you can select all, and then you can start loading. ที่เขาลองเลือกไฟล์ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็กดเลือก select all นะครับ เนี่ยมันมีสองไฟล์เนี่ย Okay, so after you load the files, then you come to the page where you can read all the parameters for the files before it goes into MBMax. So over on the tabs on the top, you see survey, corrections, devices, and processing. Yesterday when I was going through the data acquisition part as well, I hope you remember that I went through some of these settings for SBMax, for single beam. So it's the same for multi-beam as well. You have to go through the same process and check all the survey, corrections, and the devices and the processing again. โหลดไปเสร็จก็จะขึ้นมาเป็นหน้า read parameter นะครับ Okay, so over here, earlier when I loaded the file, now you have the read parameters, it automatically comes up, right? So under survey, you see like I can check what is the geodesy, what is the survey depth, whether it's depth mode or elevation mode. Then I can check the matrix, how you want to display the data, whether you want to use 1 meter bin or 2 meter or 5 meter bin. And then over here is for the automatic processing, which I will go through later. And this is for calculating the TPU. Right? Then under corrections, you can set your type corrections and your sound velocity. And the devices is for checking all your devices to make sure that
all your devices have the correct offsets. And then under processing, you can see whether what kind of processing you want to do for your sonar data, and heave is if you have heave applied. เมื่อวานที่เราลองทำกันดูนะครับ ก็คือพอเข้าไปแล้วมันก็จะมีเลือกให้ใส่ข้อมูลต่างๆเลือกตามที่เราต้องการได้ แล้วก็เราอยากจะให้ข้อมูลมันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เป็นบินแบบ1 เมตร 2 เมตรอะไรแบบนี้ซึ่งเลือกได้นะครับเดี๋ยวตอนทดลองทำก็จะได้ลองกดกัน Okay. So, like I was saying earlier, under the survey tab, you can check. Okay, do you want it to be in depth or elevation? If you want to load side scan data from the multi-beam itself, you can load the side scan, and then you have to check which frequency you want to put in, whether you want to put the low frequency or high frequency. You can also check for multi-detect. Multi-detect is for some of the multi-beam provider. They have a special function called multi-detect. Like for example, Raison and Arcusonic have this, but for some of the other providers, they might not have this function, so it's not important. It's not so important for now. Okay. ก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็น depth หรือเป็น elevation นะครับ แล้วก็ ข้อมูล side scan นะครับ side scan data If available. So if let's say they have the data that they are loading, sometimes it comes with side scan data for some of the devices. So if they want to load it together with a multi-beam, they can choose from this window. แล้วก็ถ้ามันมีข้อมูล side scan ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจะเลือกใส่เข้าไปได้ ส่วนโหลด multi detect เนี่ยก็มันสำหรับบางระบบหรือว่าบางเครื่องมือเท่านั้นที่มันมีนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ Okay. And then under the matrix settings, matrix is like yesterday I was telling you, is when you want to see the 3D data on your screen, you must set a matrix. So your DTM, your digital terrain model, will be based on what is the size of the matrix bin, right? So if you put, for example, 1 meter by 1 meter, that means every point inside there will be just put as one dot. Right? If you put 2 meters by 2 meters, then all the points will, in 2 meters by 2 meters, will be averaged to 1 point. So over here, you can either put automatic, where the MVMax will try to guess what is the best bin size for your data, or you can set it yourself to what you want to set. If you have a very big file size, then try to set a bigger cell size, because if not, then the processing can be very, very long. It can even take 1 hour or 2 hours if it's a very big file. So you must be very careful on what kind of cell size you are using for showing your matrix. ที่เราเลือก visual matrix to get the 3D Yeah. ก็เราเลือก matrix จะได้เห็นเป็นภาพ 3 มิติเนี่ยนะครับ แต่ว่าคราวนี้ถ้าข้อมูลมันเยอะมากเนี่ยอาจจะเลือกใหญ่หน่อย เช่น 2 เมตรคูณ 2 เมตร ถ้าเราเลือกเล็กแบบเมตรคูณเมตรเนี่ย ยิ่งข้อมูลมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งใช้เวลานานในการคำนวณนะครับเราก็เลือกให้มันมีสองอย่างกับตัวขนาดข้อมูลของเรา Okay. So the last one, on the bottom right hand corner earlier, you see the TPU editor. Earlier, yesterday, remember I was telling you, TPU is when you want to do an error check. Because for all surveys, you have a certain amount of error. So when you want to check your error and generate a report of the total propagated uncertainty, then you can use this, and it will show you like what are the different parameters that you have, and then you can generate the report. อันนี้สุดท้ายนะครับ GPU ก็คือคำนวณหาค่าความผิดพลาดนะครับ ก่อนที่เราจะทำเป็นรายงานมา Okay. So on the bottom left-hand corner, you also see this thing called auto processing, right? So automatic processing is if you have already done a few different files, and you know what are the different parameters you already need to put, you can just put the automatic processing and go to the stage 2
of MBMax. The stage 1 of MBMax is when you set all your filters. Stage 2 is when you start editing your multi-beam data. So if you want to skip the filters, then you can tick onto automatic stage 2. แล้วหลังจากนั้นตอนช่วงที่ใส่ข้อมูลนี่มันเป็นสเตจแรกนะครับแต่ว่าสเตจที่2ถ้าเราจะข้ามพวกฟิลเตอร์อะไรต่างๆเราก็สามารถกดไปที่ออโต้สเตจ2ได้เลยนะครับตัวที่ให้เลือกนี่มันจะอยู่มุมล่างด้านซ้ายนะครับ Okay. Okay, so just to go through it first, right? When you read the parameters, the most important is the order, right? So first you select your survey files, and then you need to check your type files, whether you have type files or not. And if you need to go and input the type files, you can go through the read parameters file list, and then like I showed you earlier, you can input the type file over there. Okay? ความสำคัญของอันนี้ก็คือเรื่องของลำดับขั้นของไอ้ที่ใส่เข้าไปนะครับ So over here, when you are inputting the type data, right, the corrections which you set, like when you say set correction, if you put it to 0, that means it will not read any type file that's already existent in the multi-beam data. It will set it to 0. It will not put an offset. So after that, you can input the TID file inside, and then it will apply the TID correction to your data. So it's important that if you don't have additional correction to put, always put it at 0 before you put the type file inside. So if you put it to 0, it will not receive any. No, it's not the receive. So you see, like over here, if you want to set the correction, you check the box and enter a correction value for the entire files, right? So it's like an offset. So for example, sometimes when you input the data, you might need to put an offset of 50 meters, but the type file might not be 50 meters, it might be a different value. So if you want to just apply the type file alone, then this correction should always be 0, unless you want to put an offset. ถ้าจะใส่ข้อมูลของไฟล์อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ให้ตั้ง set correction ไปที่ 0.0 แต่ว่าถ้าจะมี offset ด้วยก็ใส่ตัวเลขที่เราอยากจะ offset เข้าไปนะครับอันไหนถ้าไม่เข้าใจถามวิธีได้นะครับเพราะว่าบางอย่าง the correction of type, this is what for multiply. No, it's when show in the command, if minus or plus. depends on which sign convention you use. So if it's always addition for this, but the thing is, if you put plus, then you will minus from the data. But if you put minus, you will plus to the data. Yeah. But you can always check if when you are doing the actual processing, you can try it. You can use a sample, try to see what kind of correction it does. Because when you input the file, remember sometimes it's in elevation mode, sometimes it's in dead mode. So if you put dead mode, then the negative must be positive. Yeah. So you must always check whether it's in dead mode or elevation mode, because it will change accordingly when you put in the type. Right? So it's quite important that the negative and positive you must check with the sample data first. Then once you are sure, you can apply to the full multi-beam data. When you put the set correction is not type data. That is if you just want to put one line. Right? So if let's say you do your multi-beam survey or your single beam survey also, and you have 5 meter. If you put set correction plus 10, then it will become 5 plus 10. Everything will be 15 meter. You see, because sometimes in some survey, people might use different datum. You know, some will use WGS 84. Other people might use a different datum, but the height is different. So for that, you can put a correction here. Yeah. And then it will apply the type file after that. I think, but
this one we do nothing, yeah. Just put 0. Just 0. Just put 0 and then apply the type file. Ah. Yeah, just put the TID file. Mm-hmm. You only do correction if you know you have a correction. Yeah, then but in most surveys, you only need the type file. You don't need to put. Yeah. Correction. Yeah. Only time you need to put correction is, like I said, if you first do survey in one datum, then next week when you do the survey again, you use a different datum. Then you have to put a correction because it's a different height. Yeah. Yeah. So you must always try to put on the same datum. Then you can put 0. ที่เข้าใจ Okay. คือปกติก็จะตั้งไว้ที่0ยกเว้นว่าเวลา มันเป็นค่าที่ว่าเราเซตขึ้นมาเซตตรงเนี้ยถ้าเราใช้ดาตั้งหรือดาตั้งเนี่ยค่านี้ไม่เท่ากันถูกป่ะนี่เราจะ correct ตรงนั้นก็คือเรามาเซตตรงเนี้ยสมมติเราทำงานหลายวันวันนี้เผื่อวันหนึ่งเราไปใช้ดาตั้งอยู่แล้วได้ระดับเดียวกันนี่เราไปเซตมันเท่ากันเดี๋ยวเข้าไปจะลดลงมาเนี่ยเข้า2 วันผ่านงานแต่งานของเราเนี่ยเราใช้ท้ายไฟเดียวเราไม่จำเป็นต้องเซตตัวไหนเลยเราเอาท้ายของเราเนี่ยใส่ขึ้นเราไปเลยจบไม่ต้องใช้เรียน โอเค แต่ว่าถ้าจะตอน correct เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามันอยู่ที่ depth mode หรือว่าที่ elevation แต่ถ้ามันอยู่ใน depth mode ปุ๊บมันจะกลับกันคือถ้าเราใส่เป็นลบ ก็ได้ของเรามันใช้เดฟอยู่แล้วนะแต่เราเบสิคเลยคือเดฟอย่างเดียวเลยเวลาตำรวจอ่ะ ครับ เราไม่ใช่เดฟเพราะว่าไม่ใช่ตำรวจไม่ได้ ครับ ทำงานได้เดฟ ครับ โอเค Okay, so the other one is the sound velocity. So like I was saying for multi-beam, you must have your sound velocity cards, right? So all the sound velocity cards is usually saved inside a .vel file. The .vel file is very easy to actually get because in most of the sound velocity equipment, when the software, when you download the sound velocity, you will do an automatic transformation to a .vel. So the .vel, you can put it directly here. It's just like your .tid. It's when you look below, it will give you the time, the date, and also the location and your sound velocity for that location. Okay, so you can apply it here. ตัว sound velocity นะครับก็ข้อมูลมันก็จะมาเป็น .vel อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนั้นได้เป็นข้อมูล .tid ในสักครู่นะครับ Okay. Okay, the last one is the dynamic draft correction. Dynamic draft. Does anyone here understand dynamic draft? dynamic ได้ draft มีกราฟมันก็จริงๆเราไม่ใช่นั่นเราใช้ดักเฉยๆตั้งกราฟเลย What's the difference between draft and dynamic draft Okay. เรือแล่น Can I use the whiteboard? เย่ Okay, you have a. Is there a pen การ there? นี้ล่ะออกแกนเลยมีออกแกน Okay, so you know normally for draft when you have the. Okay, so this is the static draft. Okay. ปกติก็อยู่นิ่งๆนะ Now, when you are moving in the water, right? Okay, if you go like this, now what will happen is the boat will go deeper. You see? You will go. When you go fast, you will start to go deep. Because why? Sometimes you will go higher, right? So this draft, the change when you're moving at a certain speed is called a dynamic draft. Hey, sorry. Yes เวลาเรือมันวิ่งแล้วมันเหมือนจะจมลงไปใช่ไหมครับ คนหนึ่ง มันจะจมลงไป คือถ้ามันวิ่งถ้ามันอยู่ที่มันลอยเงี้ยเรือวิ่งก็มันจะลงไปแล้วก็หยุด ครับผม แล้วนี่มันก็เรียกไดนามิก เรียกว่า dynamic เกิดขึ้นที่ ก็เป็นกราฟในขณะที่เรือเคลื่อนที่ dynamic graph ครับ Yeah, so how you measure it is before you do your survey,
someone must stand at the shore, right? And then you use a total station, and then you hold a reflector on the boat. Okay, and then when the boat is moving, you can take one height, and then once it's moving, you take another height. You can check the difference in the draft through that height difference. Another method is on the boat. First, you take one draft measurement using a measuring tape. When it's moving again, you take another draft measurement, then you take the difference. This is a dynamic draft, but your speed must be constant. So you take one draft at 0 knot, and then at 5 knots you take another draft measurement. The difference is your dynamic draft. So another word for it is that if you see here, it shows you squat and settlement. เราวิ่งขึ้นมันขึ้นมาได้ไม่วัดได้ครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้โอเคเนี่ยเราอยาก แต่ว่าตอนที่วัดเทียบกันก็คือเรือมันต้องวิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับ ไม่คือสำรวจนี่เราใช้ความเร็วที่แล้วกี่น็อตคือเรามีข้อมูลถ้าทำมันเร็วมากไม่ได้ So, is it? Yes. Yeah. Okay, so over here on MB Max, what you can do is once you have the dynamic draft measurement, you can enter this in. So what it will do is it will check to see if you are going, if the GPS shows its velocity is at 5 knots, it will make the correction for the draft here, and then it will apply it to your data. So you have correct data. In a lot of survey, you don't have to do dynamic draft, but in some cases, if you want it to be very accurate, it's better to do it with this method. So they just put the speed of the Not the boat. speed. They must do the measurement of the draft and find the difference. So the dynamic draft is the difference when you're moving at a faster speed. เพราะถ้าเราจะเอาแบบละเอียดจริงๆนะครับก็ดูไอ้ความต่างของดราฟต์นั่นแหละที่เรือวิ่งกับเรือจอด Okay? Okay, so any questions so far on บิน this? ไม่ได้งาน มีท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับ ถามได้เลยนะครับ เพราะบางอย่างผมไม่รู้ว่าไอ้คำศัพท์ที่มันใช้ในวงการเรียน Okay, so after you're done with the corrections, then like I was saying earlier, you can look under your devices, right? So under your devices, remember yesterday when you were in SB Max, you can check your offsets, you can check what are the different values that you have for all your devices here, and another addition for multi-beam is you can check your patch test result. Later I will go through the patch test, but here when you input the file, you can check your patch test results over here as well. อันนี้ไอ้ตัว multi-beam max เนี่ยนะครับ ก็เรื่องของการใส่ข้อมูลแล้วมีเรื่องของ hash case ที่ไฟจูนเนี่ยครับที่สามารถทำได้ที่นี่ด้วยนะครับ หรือเป็นรีสอร์ทโปรแกรมฟังรีสอร์ทว่าที่มือเรามีอะไรบ้าง ครับ นะเพราะว่าแล้วเราสามารถตรวจเช็คได้ค่าที่ตัวนี้อย่างเครื่องอย่างน้ำมันจะบอกเลยเป็นของย่ออะไรนั่นเนี่ยเป็นซัมมารีเป็นในตัวดีไว้ทั้งหมดที่มันในคอร์ดมา ตัวเครื่องมือเป็นยี่ห้ออะไรพวกนี้ใส่เรียกเข้าไปได้รุ่นไหน เหมือนเมื่อวานที่เขาโชว์อะไรที่บีมบีมแล้วที่โชว์แบบนี้แต่ว่ามาบีมมันก็ลักษณะเดียวกัน So same as a single beam, right? Yeah, correct. Same as single beam. Only difference is the patch test. In SB Max, you don't have the patch test. Only in MB Max. Single beam มันไม่มี touch test ไม่มีตัวไฟจูนที่มีเพิ่มไฟจูนเข้ามา So over here, like I was saying, it's the same as single beam. Once you put edit file, like you see over here, when you put the edit, then you go to the device offsets. If you want to change the offset, okay. But in most cases, if you do the offset correctly, you don't have to change. นี่คือเข้าไป edit แต่ว่าถ้า offset เราตั้งไว้ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนอะไรครับ Okay. And then under the patch test,
when you press the patch test edit, you can check the values for each head. If you have dual head, you can check dual head. If you have single head, you can check single head. So if your patch test is done properly, then you will see all the patch test offset degrees. If you see all 0, that means it's wrong. Because if it's all 0, means the patch test haven't applied properly yet. ถ้าดูตัวเลขนะครับถ้ามันเป็นศูนย์หมดเนี่ยแสดงว่ามันไม่ถูกละเพราะมันต้องไม่เป็นศูนย์หมดแล้วก็แล้วแต่ว่าเราใช้แบบหัวเดียวหรือ2 หัวถ้า2 หัวแล้วก็ทำ patch test ทั้ง2 หัวนะครับ Okay, and then you have your heave. You can also check your heave. So in case you're using like RTK type, or if you're using the MRU heave, you can put in the correct values when you're doing this. But if like I was saying earlier, if everything is set before, then you don't have to change anything. ก็เลือก heave ได้นะครับว่าเราใช้แบบ RTK หรือ MRU นะครับแต่ถ้าเราเซ็ตไว้ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร Okay, and then after that you can go into your sonar processing setting. So when you input the file, if you go under the sonars, you can check over here whether you want to do which method of processing. And in some cases you need to do specialized processing, like if you want to do the ray tracing, or you want to use the line method or the arc method. If there is a requirement for it, you can put it in. If not, you don't have to touch this. Just leave it, because you can just go straight into your multi-beam processing. This is just an option. You don't have to use it. For sonar. Yeah. จะเป็นออปชั่นเฉยๆนะครับว่าจะเลือกใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ so there are different type of information or what they can choose from No, so this is basically like this advanced processing when you're importing the sonar file. Because normally for the sonar file, when you bring it in, you can directly go into processing. But in some cases, because they might want to change the degree of the SWOT, because the sonar is ใช้ like หน้านี้เราไม่ได้เราไม่ขายแต่ถ้าเราใช้ตัวหน้าด้วยหน้านี้จำเป็นในการทำงานใช่ไหมแต่ลักษณะงานของเราคือเราไม่ได้ใช้ตัวหน้าแล้วก็ข้ามหน้านี้ไปได้เลย they don't use sonar usually no, this is for multi-beam. Yeah, so like the multi-beam sonar itself, you know how it goes like that, right? So for example, when you see here, if you are in shallow water, it's better to use the line method. That means it will just take based on a straight line. อันนี้ถ้า The เป็น up, yeah. ไอ้ตัวมัลติบีมนะครับถ้าในน้ำตื้นนี่ก็ใช้ให้เลือกเป็นลายเม็ดต่อ Yeah, so if you use the arc method, it's when you're doing for deep water. Like for example, if you are surveying the water, if it's more than 1,000 meters, if you are using a deep water multi-beam, then it's better to use the arc method, because the sound wave travels like this, or it will go like that. Then you want to correct and make sure that it's showing the correct depth. So 1,000 meter or deeper than that. ก็ถ้าเป็นพันเมตรขึ้นไปนะครับก็ให้ใช้เป็นแบบอาร์คเม็ดต่อเพราะมันจะได้ปรับแก้ไอ้ตัว เสียงเราน้ำตื้นนี่ใช้ลายอย่างเดียวใช่ไหมลายไปก่อน ลายเม็ดต่อ so mostly they use it in shallow water Yeah, so you don't need to do anything. ก็เลือกเป็นลายเม็ดต่อ This is just an option, because it gives you the option, so next time if you have a need, you can use it. But in most shallow water, you don't need to touch this. You just leave it. You can go straight into the processing. แต่ของเราน้ำตื้นเนี่ยเราไม่หน้านี้ไม่ต้องทำอะไร Okay, so I'll go to the next one. So once you have import the data, then you will start to see all the survey data on the screen. So it will look something like this. พอเรา import ข้อมูลเข้ามานะครับมันก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ Right? คือถ้าบอกว่าเราไปเช็คดูพารามิเตอร์ต่างๆที่มีอยู่ข้างหน้าครับแล้วพอมาเข้าหน้ามาดีดินในตัวนี้ปุ๊บมันก็จะตัวรูปนี้เลย ใช่ครับ เพราะว่าหน้านู้นเราเข้าไปดูว่าคอนฟลิกต์ของเรามันถูกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราไปเช็คตรงนั้นเองการสีหน้าที่ผ่านมาเนี่ยแต่ถ้าเราไม่แก้ไขอะไรก็เข้าหน้านี้ก็มาเรื่อย
to when they import the data it will come to this Yes. พอเรา import ไอ้ data เข้ามาก็จะมาบนหน้านี้ Yeah. Okay, so on the left hand top side, มุม You see ซ้าย here บนสุดนะครับ you see this, ก็จะเป็น alright? ตัวไอ้ survey file เนี่ยนะครับ So this is just like your program manager. It shows you what are the files you have inside, and then you can also switch between the files. So if you just want to choose one file and draw that, you can draw selected files, and it will show that on the main screen. อันนี้เราจะเลือกไฟล์หรือสลับไฟล์ก็ได้นะครับ ถ้าจะเลือกมาไฟล์หนึ่งก็ใช้draw select นะครับ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ทั้งหมดก็ได้ สลับลำดับของไฟล์ก็ได้ Okay, over here, wait, I'll just show you. Over here, when you see this arrow, it's important you see, is this stage 1 or stage 2? Sometimes when you load the file, you won't see anything. You'll just see the navigation, but there won't be any data because it's in stage 1. Stage 1 is only for filter checking. Once you move to stage 2, which is here, when you press this, it will go to stage 2. Then you will see the multi-beam files. So earlier, remember I was saying if you put the automatic to stage 2, you will directly go into the multi-beam file. But if you don't put automatic, you will go to stage 1 first. And then it will just show you the navigation lines first. Okay? ก็ stage 1มันเป็นเรื่องของการเลือกฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็พอเรากดให้ปุ่มที่ 2 ที่ถัดจากปุ่มสีเหลืองเนี่ยครับ กดไปปุ๊บมันก็จะมาที่ตัว stage 2เราจะเห็นภาพต่างๆครับ Okay, so on the bottom left hand corner, you will see all these files. This is same like when you see SBMax. Okay, so you can check what do you want to edit. Do you want to edit the speed or the heave or the motion sensor? If you want to edit onto the multi-beam, you have to check on suite or profile, and it will show you the windows on the right. And then below, on the toolbox, you have your editing tools. So like yesterday I showed you, if you want to do the interpolation or you want to do the deleting of the point, you can use the editing tools over there. อันนี้ก็จะเป็นซิงเกิลบีมอยู่ทางมุมซ้ายล่างนะครับครับ So like over here, the 3 editing tools you can use, the selection tools is the lasso, the block and the line. So for the lasso is you can do a free selection. The box is just a rectangle. And then the line is when you just want to draw a line across the data, you'll edit along the line, whatever is touching the line. ที่เอดิทก็มีเลือกได้ 3 อย่าง เป็นลัสโซ่เป็นฟรีแฮนด์นะครับ หรือว่าเป็นไอ้สี่เหลี่ยมก็ได้หรือว่าที่น้องใช้ก็เป็นแบบเป็นเส้นใช่ไหมครับ Okay? Okay, so after that you have this, the rest of the buttons inside the toolbar, right? So it's very important that you check, like for example over here, on the inside and above or outside and below. Later I'll go through this again. ปุ่มที่เหลือนะครับก็จะอยู่ในทูบาร์เนี่ยครับ Okay, and then on the top of your MB Max, when you look at the top, ตรงหัวเลยนะครับ หัวบนสุดของไอ้ตัว multi-beam max เนี่ย okay, then you see the edit tools over there. So if you want to see either in 2D or you want to see in 3D, ก็มีเลือกได้ว่าจะเห็นแบบอยากจะให้ได้เป็น 2 มิติหรือ 3 มิตินะครับ so you can press this over here, and then if you want to show the charts, if you want to do the color bar, or you want to see the track lines, you just need to click and you will go on and off. So over here you can also show the different style, whether you want to do in color or you want to do in black and white. You can change over there also. เลือกเป็นสีเป็นขาวดำได้หมดนะครับ Okay. So this one is a special button. It's for mouse and keyboard.
it's actually if you want to use your mouse and you want to configure the different options for your mouse, you can use this. But if you ask me, it's not necessary. It's just for fun. It's นี่ก็ไม่จำเป็นนะครับถ้าใครอยากจะใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดก็เชื่อมได้ Okay. Okay, so the color settings in stage 1, this is stage 1. So earlier I was saying it was stage 1 and stage 2, right? If you put stage 1, you can only see the GPS line. It will not show you the multi-beam line. So in stage 1 is where you do the filter for the GPS. Because sometimes you're using RTK GPS, or you might be using high precision GPS for your multi-beam. You want to check whether your multi-beam GPS is always at the highest quality. That means when you see is GPS quality 4 or GPS quality 3. If it's GPS quality 1 or 2, that means you are not getting a high quality GPS, you're getting a low quality GPS. That means your position might be wrong. 1 or 2, 3, it's better, right? 3 is, yeah, there's different codes to your GPS. So there's 1 to 5. So 1 means that it's just standard, and 2 it means that it's using DGPS, differential GPS. 3 is post-process kinematic. 4 is like RTK. ก็อันนี้ถ้าเป็นเซส1มันก็จะให้เฉพาะข้อมูลจาก GPS อย่างเดียวไม่ได้มีข้อมูลจากมัลติบีมนะครับ GPS ถ้าเป็นระดับ1ระดับ2เนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะไม่แม่นยำนะเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นระดับ3ขึ้นไปมันจริงๆแล้วของเราใช้ดอกแอลอยู่แอลนี่มันค่อนข้างจะก็เหมือนกับที่เรียนอะไรใกล้ๆกัน They use 2L it's kind of same as DGPS. No, okay, so your GPS quality, the L band is basically the correction. But GPS quality, it just shows you, okay, whether you are getting your L band or whether it drop out. So over here, like I show you the example, this is GPS quality 0 to 5. This is 4. 4 means it's very high accuracy. Over here, it goes to 5, that means it's low accuracy. So it shows you that during your survey, half the survey is actually low quality. So the position, you see over here, it jumped. It's not accurate. So the less the number, the more accurate, right? Not the less. There's actually a table. You can check the quality. แรกสัญญาณแล้วเนี่ยมันไม่ดีก็มันเป็นสีเลยถ้าเกิดมันเกิดทีดอกมากๆเนี่ยมันก็เป็นสีเป็นอีกสีหนึ่งแต่พอถ้ามันรัดได้ดีมันก็เป็นสีม่วงสีสีไปเลยซึ่งมันสามารถจะแยกได้ว่าสัญญาณ GPS ตัวไหนดีหรือไม่ดีโอเคถ้าสัญญาณดีมันก็จะแม่นยำเป็นสีม่วง ถ้าสีม่วงใช่แต่ว่ามันจะมีสีแบ่งมาเลยว่าสีนี้ความแม่นยำเป็นไงถ้าจะในกราฟไอ้พวกเราก็จะฟ้องเลยมันจะมาเห็นเลย Okay, so GPS quality is one, and like what you're saying earlier, like on the H dot and P dot, you can also check and put a filter. So if the P dot becomes too high, okay, like over here, you can check on the filter, do you want to, which GPS mode you want to accept as the correct GPS, right? So if here you put 4 and 5, that means it's RTK fixed and RTK float. Or if you want to put GPS 2, GPS 2 is DGPS. Then it will just accept the data only from the GPS 2 quality data. อันนี้ก็เป็นตัวกรองหรือเป็นฟิลเตอร์ที่จะไปเลือกว่าอันไหนข้อมูล GPS ที่มันไม่ดีสัญญาณอ่อนเนี่ยเราก็เลือกไม่รับเฉพาะข้อมูลที่มาจากสัญญาณ GPS ที่ดีเท่านั้น So another thing is here you can also set the number of satellites that you are acceptable, because sometimes of course you can see the satellites might be 5 satellites or 4 satellites, then your GPS quality is actually not very good. So if you want to accept that for your survey, or you want to put a minimum number, maybe you put minimum is 7 satellites, then all the data that is less than 7 satellites, it will flag on your data.
on the track line. เราเลือกจำนวนต่ำสุดของจำนวนดาวเทียมได้นะครับสมมติเลือกอันนี้ก็ตั้งไว้ที่ 5ถ้าตั้งอย่างต่ำจุด7ดาวเทียมเนี่ยแล้วก็มันจะมีตัวมีแฟลชขึ้นให้ตรงข้อมูล เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เลือกตรงนั้นเลยบางทีที่เว็บรันรวนบวกมา5 โมง 6 โมงใช่ไหมโอ้วิ่งเพราะว่าถ้าสัญญาณเอาแบบนี้บอกเอาแล้วตอนนี้มาเข้าดวงที่ดวงเลยมันบอกให้เลยแต่ทีนี้ว่าเวลาพวกสัญญาณเนี่ยเราก็ตั้งไม่ได้ถ้ามาเราไปล็อกไม่ได้ So when they are in the position that have less not very good GPS signal, what you do? No, so what it will do is when you're doing the survey, you will record everything, but it will show you that there is a difference. Now you put the filter, right? You will just filter out the positions which are not so good. I'll show you now. So you see here, after you run your filter, it will show you, okay, all this is bad position. It will show you down there. So if you want to edit, you can edit. You can also check, okay, if you want to redo your survey in that area, you can redo that survey there. While you are doing the survey on your online screen, you can also check your GPS quality. So if your GPS quality goes low, you can set an alarm. When the alarm goes off, you can stop your survey and redo again. อันนี้คือมันเป็นตัวกรองสายเข้าไปมันก็จะบอกว่าช่วงไหนสัญญาณ GPS ไม่ดี ก็คือที่หลักการปฏิบัติของเราเนี่ยถ้าสัญญาณ GPS ไม่ดีเราวิ่งใหม่ เราตัดแนวนั้นออกไปเลยถ้าสัญญาณไม่ดีนะเพราะว่าเราโปรมีปัญหาว่าข้อมูลมาไม่ดีเราจะเข้าแนววิ่งใหม่เลยซึ่งหลักการปฏิบัติของเราทำอย่างนั้นครับ ทีนี้เราก็จะเห็นง่ายขึ้นว่าช่วงไห แต่ น ช่วง GPS ไม่ดี นี้ถ้าเกิดเป็นทางไกลๆยาวๆก็อาจจะมาดีที่นี้ได้ ครับ อันนี้ของเราส่วนมากเราอย่างซ่อมตรงไหนไม่ดีเราก็ตัดต่อซ่อมมาก็นั่นแหละก็วิ่งคนเดียววิ่งยาววิ่งเลยก็วิ่งประกับไหนก็สบายเลยของเราวิ่งคอร์สอย่างเดียวไงเราก็ทำได้วิ่งแนว10 กิโลนะโปรไฟล์เดียวแต่หลักปฏิบัติของเราจริงๆนั้นสัญญาณไม่ดีก็เอาแนวใหม่อย่างใหม่อย่างเดียวเลย Usually they take a cross section so it's not very far. They always redo it. Okay. Yeah. I mean, that's why when you set your alarm on your online, it's very important to put the GPS quality alarm. Remember when I was saying you set up the device, you can put the alarm. You can put down there whether the quality, if your quality drops, you can put it as the alarm will start. Then it will show as red. The device will show as red. Then immediately you stop your survey, check your GPS, then you can restart again. So you don't have to keep going back so much. You can just stop straight away and redo. กลับไปทำใหม่บ่อยตั้งให้มันเตือนไว้เลยครับขึ้นมาเป็นสีแดง มันจะมีว่ามันเท่าไหร่มันจะมันหมดจากเครื่องอย่างน้ำมันจะมีเป็นทีนี้ว่าเราเล่นมากจะไม่ได้ใช้ตรงนั้นสัญญาณไม่ดียังไม่อย่างนี้ เราไม่ได้วิ่งไกลเลย Okay, so the other one is you can also do the heave filtering for RTK type. So this is next time if you are using RTK GPS to do the type, this will be a good function you have. For now, I don't think you are using that, so you are just using type gauge. So this is not necessary. But next time when if you are doing RTK type, this is a very useful function because you can edit the heave on the RTK GPS. แต่เรายังไม่ได้ใช้เลยครับ คือจริงๆเนี่ยเราตั้งใจใช้แต่เราก็ไม่ได้เล่นที่RTKเลยเพราะว่าท่านตอนแรกตั้งใจก็จะอย่างน้ำตัวบีนี่แหละลองRTKไม่ได้ลองสักที They haven't tried RTK yet, but they plan to use it soon. Next time when you try, then this is useful. Yeah. RTK tide is very good because it's very high accuracy.
and you don't need to use tide gauge. RTK tide is always using the height of the ellipsoid, so you don't have to do the reduction. Like if you're using tide gauge, you have to always check whether the datum of the tide gauge is correct and corresponding to your surveying datum. If you're using RTK tide, you don't have to do that because the GPS is directly going to input to your HiPAC and is using the same datum. Okay. Yeah. And same and high also. Yeah. High. It will do the calculation straight away. So you don't have to input tide. It's automatic. It's already input into your data. Thế boy mình là cái nhãn ADP à? Cũng không như này nó không phải thành nhãnเลยเพราะว่า ADP นี่ใครในตัวเลยแล้วโพซิชั่นนิ่งของเรือก็ดีด้วย แม่นยำ แม่นยำเพราะว่ามันเป็น GPS เลย So another thing is, if you want to edit the GPS line, earlier I was saying you can use the editing tool. You can just put the rectangle or the lasso, and then you interpolate. You can make it straight. Because like over here, this is an error. It went like that, right? So you can just interpolate it to be straight again. ก็ไปที่ดิบได้ใช้แบบเป็นเส้นเป็นลายที่น้องหรือว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยม มันก็เลยให้ตัวใหญ่นะแต่การที่เล็กมันจะเล็ก Okay, another one is your speed editor. So speed is like, for example, if you want to check your vessel, because sometimes the vessel you go slower, you might go faster, then you might have error in your data. So for this one, it will check how your vessel was moving, whether it's because the GPS got error or because it's a real movement of the vessel. Right? So this is a way to check. หรือว่าความเร็วของเรือมันเพี้ยนไปนะครับก็สามารถเช็คได้ ก็ของผมมันเป็นเกิดปัญหาแล้วก็เวลาสำรวจผ่านร่องบางทีเขาเลี้ยวเรือไปปุ๊บเรือใหญ่มาอาร์กก็ตรงนั้นคือปัญหาแน่นอนคือเจอประจำแล้วเราต้องเบาเรือให้เรือนู้นผ่านก่อนเลยเรือนู้นผ่านรถเราก็ขึ้นผ่านสายเลยเนี่ยประจำ อันนี้เรามาอีดิทได้ในข้อมูลในช่วงที่เรือมันโดนตื้นอีกเลยอย่างความเร็วมันเปลี่ยนไป ที่นี้เจอประจำลงน้ำตลอดยังถ้าเรือไปไกลถึงไม่ได้มันกราบอย่างไร Actually, it happens to them all the time. Yeah, There's, yeah. Those big ships when they passing by. Okay, this one is basically is more for the GPS, because when you are traveling, sometimes the GPS start to be low quality, right? Then you are traveling at 4 knot, 5 knot, then suddenly it go to 20 knot, then it come back to 4 knot. But it's not because you move your vessel faster, it's because the GPS jump, right? So this one will check, okay, if the GPS jump unnecessarily, you can edit that out. You will just bring it back to the actual speed. Yeah, so it's for, this is more for the GPS error when you are moving. แล้วเป็นพวกเป็นความผิดเพี้ยนของตัว GPS มีการจำด้วย มันเพราะว่ามันพอถ้าไปเข้าใกล้เรือผ่านเนี่ยบางทีมันเกิดมันผ่านขึ้นมาใช่ไหมเราโยกขนาดเราขับเรือรถช้าเนี่ยสัญญาณ GPS มันจะมีมันจะผ่านมันจะเกิดสัญญาณแบบนี้คือเราหายไปหายไปเราเจอกันบ่อยคือผมเข้าใจตรงนี้หรือว่าตรงนี้สามารถดิจิตอลก็โอเค So it will be useful for them. Yeah. Okay, this is also for RTK tide. This is the same as what I showed earlier. Okay, another one which you can check is the HPR editor. HPR is your heat pitch roll for the motion sensor. So yesterday, remember I was saying when you have the multi-beam, you also have to have a motion sensor. This is important because you're going to do your patch test. So the patch test will take in the values for your heat pitch roll and apply it to your data. So similarly, you can check your HPR data, whether the motion have error or not. So if it has an error, you can put a filter through the HPR editor,
and then it will edit out the wrong value, and it will keep the correct value inside there. จะใส่ตรงกรอบเข้าไปได้ครับสำหรับใน each row นั่น ตัว มัน นี้ มี คือเรามันมีอยู่แล้วนะขึ้นจะต้องใหม่มาอยู่ตัวนี้อยู่ขึ้นคอมพิวเตอร์ตัวนี้เรียกว่าตัวนี้มาเพื่อดูด้วยกัน อันนี้คือมันก็เอาไอ้ข้อมูลเป็นการกรองข้อมูลตัวที่มันเพี้ยนออกไปครับ so what is MRU for Motion reference unit. It's actually okay for your multi-beam Yeah. and all that. You cannot detect how it's moving left, right, or forward and backwards, right? So the motion reference unit, like on your handphone, it has an accelerometer, right? So the motion reference unit has 3-axis accelerometer inside, X, Y, Z. So it will record the motion of the boat. So when the boat is moving, whether it's pitching or yawing, it will record all of this and then it will apply to the data, so that your data is always correct, is straight and always facing down. So for your patch test also, it uses the MRU data, because the patch test values for roll, pitch and heave cannot come from anywhere else. It can only come from the MRU. Yeah. ตัวผมก็เป็นฟิลเตอร์ตัวกรองที่ใส่เข้าไปเพื่อแก้ไขข้อมูลให้มันเวลาการเคลื่อนที่ตามสามแกนนะครับเหมือนโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยมันก็มันเป็น คือตัวนี้คือเรือลำเก่าเราไม่มีตัวมาอยู่แต่ลำใหม่เนี่ยจะมีอะไรตัวนี้ที่ผมเข้าใจที่เขาอธิบายเนี่ยก็คือมันบีมเนี่ยใช้ตัวเองมาอยู่ตัวเนี้ยเป็นตัวปรับแกนY แกนแปดให้มันจะให้ข้อมูลมัน ถูกต้องตลอดเวลา ไม่นั่นข้อมูล then you ship will have MRU Yeah. It's very important to have for multi-beam survey. อันนี้มันสำคัญ MRU สำคัญนะกับใช้ multi-beam survey Okay, so the other editor you have is the SVP editor. So if let's say you import in the SV data, the sound velocity data, if you want to edit the sound velocity data, you can use this to remove the spikes, or you want to make it smooth, you can use this. มันก็ไปใช้ edit ตัว sound velocity ได้นะครับอยากให้เส้นมันสมูทก็ไปใช้ตัวนี้ edit ได้ มันมีปัญหานี้ถ้าเราอยากน้ำขึ้นน้ำลงกาวเลติตี้ต่าง แล้วจะใช้นะครับ and now right Yeah. the sound velocity will be change or not No, okay, the sound velocity usually will only change between fresh water and salt water. And also when you go from shallow water to deep water, the sound velocity will change. But usually the sound velocity will change is like, like when you see single beam, it will be from 1480 to 1530. 1530 is about very salty water. 1480 is very fresh water. So why the SV editor here is because sometimes when you send the sound velocity profiler down, in between it suddenly will have an error for one of the depths. So maybe 0 to 10 meters is okay. Then at 11 meters it shows 700 meters per second when it's supposed to be 1500, right? So that's a spike. So that error you can edit on this SV editor. But more or less you should be around that range of 1480 to 1530. That's the correct range. 1530 is still for salt water is correct. But sometimes in river, 1528, 1526, something like that. If you are in the delta area, when you come closer to the sea, sometimes you have certain areas, pockets which are very salty. So, and also there are some salt water, that ingress into the river quite a lot. So it is very difficult to tell which part of the river is going to be fully fresh water. So you must actually do a for hydrologists they usually do a hydrodynamic modeling, and they see how the current in the sea is and how it's actually going into the river. That will affect your sound velocity.
But if you are getting between 1530 and 1480, it's still correct because that is very affected by salinity in the water, or it can also be sedimentation. You know, sometimes you have areas where you have certain sediments which are coming in, which will affect the sound velocity of the water. So that's also a factor why some place where it's supposed to be fresh, it shows like it's salty. But I mean, for this you have each river is different, so you have to see the river dynamics. ซาวด์สปีดมันก็เปลี่ยนเฉพาะตอนน้ำเค็มกับน้ำจืดแต่ว่าไอ้ตรงที่ปากอ่าวเนี่ยมันก็อาจจะมีจุดที่น้ำเค็ม ของเรามันมีพวกไปซินเทชันนี้ด้วยเกี่ยวกับก่อน Another place where you have salt water is when you have high mineral salt. You know, some mountainous rivers, they have a lot of minerals coming down. So because of the mineral value being very high, it will increase the sound velocity of the water to 1530. ถ้าน้ำมันมีพวกเกลือแร่มีอะไรไหลลงมานะครับกดเข้ามาด้วยเนี่ยก็ซาวด์สปีดก็เปลี่ยนกันจะเป็นการก็คือเรื่องข แล้ อ ว ง ที่เราใช้จริงๆผมว่าไม่มีไม่ค่อยเปลี่ยนอย่างนั้นนะเรื่องของได้มันมีผลนิดเดียวแล้วมีผลเนี่ยมีผลต่อคำนวณความลึกพี่ครับปกติเวลาทำสำรวจเนี่ยอย่างหย่อนตัวซาวด์เวโลซิตี้เนี่ยกันกี่ครั้งนะครับ ผมกลับมาเช็ค เซ็ตเช็คอย่างเดียว อ๋อแล้วตัวซาวด์นี่ไม่ได้เอามาทำเลยใช่ไหมครับ มันไม่เคยมาใช้มานานมากแล้วแต่มันอยู่ด้านหลังมันเรื่องดีกีบาร์ก็เลยมันเบา อ๋อทีนี้ทราบบางคนทราบแล้วบางคนยังไม่ทราบใช่ไหมครับทำไมเราถึงต้องมีไอ้ตัวนี้ทราบไหมครับอันนี้พอดีผมไปทำมาผมเลยพอจะอธิบายได้บ้างก็คือว่าไอตัวเวลาเราทำมัลติบีมเนี่ยข้อมูลจะต้องค่อนข้างที่มันยำถูกครับเหมือนกับไอตัว MIU ที่เขาบอกว่าทำไมต้องปรับไขไอตัวค่าแก้ของไอตัวมัลติบีมเพราะว่าสมมุตินะครับเรือมันอยู่เนี่ยอยู่กับไอตัวคลื่นใช่ไหมครับเวลามันโยนขึ้นมันจะกลายเป็นความลึกน้ำเพิ่มขึ้นละเวลามันลงมามันจะกลายเป็นความลึกน้ำกลายเป็นน้ำตื้นฉะนั้นมันต้องหาค่ากลางของมันฉะนั้นไอตัว MIU อ่ะจะมีการปรับไขไอแก้ไขเนี่ยไอตัวที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นระดับนี้นะเอาฮีฟขึ้นไปขนาดนี้คุณตัดมันออกนะพอมันลงมาปั๊บก็ตัดมันออกให้เป็นค่ากลางฉะนั้นไอเวลาที่เราทำเซอร์เวย์เนี่ยมันจะเป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็เป็นค่าในห่วงเวลานั้นแล้วก็ต้องเอาค่าไทมาด้วยเพราะว่ามีน้ำขึ้นน้ำลงอีกถูกไหมครับก็ต้องเอามาแก้ไขทีนี้ไอตัวซาวด์เซอร์เฟซไอตัวซาวด์เวโลซิตี้เนี่ยมันจะต้องทำด้วยเพราะว่ามันคือค่าสปีดในการยิงสปีดก็คือใช้ตัวเสียงเนี่ยยิงไปแล้วสะท้อนกลับมาเนี่ยนะครับผ่านอะไรผ่านน้ำถูกไหมครับน้ำเค็มน้ำจืดให้ค่าแตกต่างกันถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราทำอยู่ไปอยู่ปากแม่น้ำก่อยปั๊บเนี่ยความลึกน้ำเรามันอยู่เท่านี้พอไปเจอไอตัวน้ำเค็มเข้ามาปั๊บความลึกมันจะเพี้ยนละฉะนั้นเราต้องเอาไอ้ตัวค่านี้หย่อนลงไปณเวลานั้นณขณะพื้นที่นั้นแล้วก็เก็บขึ้นมาทีนี้เราก็ได้ค่าแล้วว่าที่ความลึกนั้นไอ้ตัวค่าซาวเนี่ยเท่าไหร่ความลึกขนาดนี้ซาวเท่าไหร่เพราะว่าน้ำบางทีอ่ะข้างบนกับข้างล่างครับมันมีความเค็มมันมีความไอ้น้ำจืดเนี่ยมันไม่เหมือนกันและอีกอย่างที่สำคัญคืออุณหภูมิสมมุตินะครับเราทำอยู่แดดออกฝนตกพอเริ่มฝนตกปั๊บไอตัวอุณหภูมิน้ำที่อยู่ผิวน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนละพออุณหภูมิเปลี่ยนเนี่ยไอตัวค่านี้เปลี่ยนตามด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเรายังใช้ค่าเดิมความลึกที่เราได้มันก็จะเพี้ยนเพราะอะไรความเร็วที่มันใช้ยิงเนี่ยมันใช้ยิงที่อุณหภูมินั้นมันยังคงจำอยู่ว่าเป็นอุณหภูมินั้นมันไม่ได้กลายมาเป็นว่าเฮ้ยพอฝนตกมาไอตัวผิวน้ำมันเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับมันกลายเป็นน้ำเย็นไม่ใช่น้ำอุ่นละฉะนั้นเราต้องทำไอตัวค่านี้แล้วก็มาใส่ในตัวโปรแกรมของไอตัว iPad เนี่ยเพื่อให้ตัวโปรแกรมมันรู้ว่าขณะนี้ห่วงเวลานี้ซาวเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็เลยต้องมีฟังก์ชันนี้เกิดขึ้นสิ่งที่ต้องทำคือเปลี่ยนพื้นที่จากน้ำจืดเป็นน้ำเค็มแล้วก็เปลี่ยนในไอช่วงเวลาที่ฝนตกอะไรพวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแล้วก็ความลึกด้วยก็ต้องทำ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องทำไอ้สิ่งที่เขาต้องมีไอ้ตัว sound velocity ของเรามี 2 ตัวนะครับของเรามี 2 ตัวคือ surface จะติดอยู่กับหัวเลยหมายความว่าวัดไอตัวค่านะขณะนั้นแบบเรียลไทม์เนี่ยติดอยู่กับหัวเลย ถ้าเกิดอยู่สมมุติว่าฝนมันตกอุณหภูมิของผิวเนี่ยมันเปลี่ยนมันปรับค่าแก้ณห่วงเวลานั้นเลยกับ 2 คือแบบหย่อนลงไปข้างล่าง สมมุติได้ 20 เมตร เราก็จะได้ค่าตั้งแต่0จนถึง20 เมตร แล้วก็เอามันขึ้นมาเสร็จเราก็จะทำการพล็อตว่าที่1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร5เมตร6เมตรลงไปถึง20ไอตัวค่าซาวมันคือเท่าไหร่บ้างเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีน้ำด้านบนกับน้ำด้านล่างอุณหภูมิไม่เท่ากันถูกไหมครับฉะนั้นซาวจะไม่เท่ากันไหนจะเรื่องของการไหลของน้ำอีกน้ำด้านบนมีน้ำจืดไหลมาข้างล่างยังคงเป็นมวลน้ำเค็มอยู่มันก็จะไม่เท่ากันฉะนั้นเราต้องทำนะครับอาจจะทำ2 ครั้งก็ได้ต่อ1การสำรวจผมไม่แน่ใจว่าห่วงเวลาในการสำรวจทั้งวันไหมถ้าทั้งวันก็แนะนำก็ทำเช้าทีบ่ายทีอะไรครับหรือจะกลายเป็นเช้ากลางวันเย็นอีกทีนึงก็ได้แล้วก็เอาค่าแก้นั้นมาใส่ในตัวโปรแกรมนี้นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจำเป็นต้องมีของไอ้ตัวซาวนะครับ Okay, I think let's play. Okay, sure. No problem. sorry No, it's okay, it's okay. So we can take a 10 minutes. กี่นาทีเนี่ยพี่เป็นกี่นาทีเนี่ยพี่ Maybe 10 minutes. Yeah, 15 55. เป็นถึง50 Okay, now it's halfway. Eh? This is halfway. มาขึ้นทางแล้วครับ Still got one. Okay. Only halfway, yeah. Yeah, only halfway. Maybe before lunch. Yeah, I think before lunch. Yeah. Yeah. ครับหมายถึงใช้คือจริงๆอ่ะใช้อ่ะเวลาเขาทำนะครับเขาจะมี2 อันสำหรับใช้นะก็คือไปดาวน์โหลดตารางใช้มาเป็น Excel ซึ่งมันก็คือไอ้ตัวคราบน้ำมากน้ำนั่นแหละคือที่สามารถดาวน์โหลดได้นะบริเวณสถานีน้ำที่เราไปทำใช่กับ2คือตอนเนี้ยเรามีไอ้ตัวเซ็นเซอร์ในตัวระดับน้ำแบบคอนเทนต์เอาไปผูกไว้กับบริเวณที่เราทำหลังจากนั้นเราก็สมมุติว่าเราจะทำเซอร์เวย์ต่างจังหวัด3 วันใช่ไหมครับเป็นใช้ใหญ่เราเอาไอ้ตัวคอนเทนต์เอาไปติดไว้หย่อนไว้เสร็จสมมติเราทำ3 วันเราทำเลยนะ3 วัน Yeah, yeah. เราก็ไปเอาขึ้นมาใช่ไหมเราค่อยเอามาเข้าไอ้ตัวโปรแกรมในตัว editor ที่เราทำ I do. I จริง understand. ๆปัญหานี้ไม่อย่างวันนี้ครับไอ้พวกนั้นเป็นน้ำข้างในครับเพราะว่าไหนๆเราก็มีอยู่แล้ว เก็บได้คอร์ดเสร็จเอาตัวค่านั้นออกมาถูกไหมครับมันจะเป็นในตัวไฟล์เป็นโน้ตเป็นเทคมั้งครับเสร็จเอามาคาลคูลเลตผ่านตัวรู้สึกจะต้องทำเป็นในตัว CSV ก็คือทำเป็นตัวใช่ Excel ก่อนหลังจากนั้นก็ดัมไฟล์ตัวนั้นเข้าไปในตัวซอฟต์แวร์มันมีฟังก์ชันนั้นอยู่แต่ไอ้เรื่อง Sound Surface เนี่ยถ้าจะทำเท่าที่เคยไปทำเขามาก็คือทำ2 ครั้งเองต่อวันนะผมทำได้เช้าเย็น Excel ไม่มีปัญหาก็จะเป็นปีไหนก็ ไม่แน่ใจแต่ของผมทำของเครื่องผมมัน 2008 ก็ได้อยู่ที่เคยเอาไปลองทำ บางทีมัน Excel มันเปลี่ยนซีรีส์มา ใช้ได้หมดมันแปลงให้แปลงเป็น Excel มันใช้ได้เข้าหรือเข้าไม่ได้ เขาได้ แต่ส่วนมากที่นี่เขาจะทำเป็นแบบว่าเอาข้อมูลมาคีย์ป้อนเข้าไปป้อนให้น้ำเข้าไป ปล่อยป้อนเข้าไปในตัว Excel เองใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ครับ ก็คือเอาไอ้ตัวม่านน้ำไป แต่อย่างที่วิธีบอกไอ้ที่ไปติดตั้งค่าได้คนได้ถึงได้ชิงแสงน่าจะโอเค แต่นี่มันไม่มีพื้นที่ที่เรา ที่ชิงแสงน่าจะพอโอเคเลยอยากได้แต่น้ำมันตื้นชิงแสงน่ะน้ำแค่เม็ดนี่2 เมตรดินน้ำตื้นมาก ตอนนี้ก็นองเราเนี่ยเขาเปิด แล้วน้องก็แล้วแต่เขาขอมาถ้าเขาไม่ขอเราก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้สำหรับ ทีละน้องที่ใช้ไฟโบหรือเป็น เขาใช้กดค่าน้ำอ่ะ
ป้อนทางบางทีเข้าไปเขามีสถานีวัดน้ำอยู่ ใช่ของแต่ You wanna coffee? เหมือนสันดอนนี่เราก็มีสถานีวัดน้ำเราก็จะป้อนเข้าไปป้อนตามรายละเอียดพื้นที่สมมติอย่างได้กิโลบวก 1เนี่ยถึงกิโล7 ลบ 7ก็จะใช้ค่าของกองประจุ อ๋อ แต่ถ้าเกินกิโล7ไปเนี่ยจะใช้ของสันดอนอีกที ก็คือไปดาวน์โหลดไฟล์มาจากไอ้ตัวสถานีน้ำคลองประจุเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มาใส่ ที่ใส่ ค่านั้นต้องหักลบ 2.5 ได้ป่ะครับ ต้องบริค่าวันละดีซี โอเค เพราะว่าที่ผมทำดูในซีเลย ใช้ตัวแรกใช้ตัวหนึ่ง ใช่ครับทำอย่างนี้นะเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้เลย ใช่